sim sim seb puas laib na, xyov puas yuav khw li ntag na. Lub tsheb no los tsheb tshiab tshiab ces paj kauj tshiab xwb na, qhov pawg kab ces nyob hauv no na. Nej yuav tsis pom na. Tib taum no rau tod ces tuaj cav muab lub huam CD coj los tso rau xwb na. Yuav sim seb puas yuav mus tau na. Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Kuv uas yog Choj Xyooj na, kuv twb tau thaij thaij tej nyuag nam ua dau dig rau sawv daws tau saib lawm. Tab sis tau ntev hnub no lawm ces kuj tsis tau thaij lawm na, rau qhov los ua vaj ua tsev no ces li twb thaij thaij rau sawv daws saib ntawd lawm. Los ua vaj ua tsev ces tsis khoom mus thaij tej nyuag kev ua liaj ua teb ua noj haus li lawm. Hnub no muab lub tsev ua tiav lawm na, tshuav tej me qhov rooj qhov rai ntawm no ces ua tsis tau tiav li thiab tsis muaj nyiaj lawm, nyiaj tas lawm. Ces qhov rooj tej los tseem tsis tau ntxaum thiab na. Ces yuav muab lub tsheb cav ntawm no thauj cov ntoo ntawm no coj mus rau pob nram Pham Mees na, rau Nplog ua sim tsav seb puas laib na. Cov ntoo no yog 2 mev 20 na, muab nog rau lub tsheb cav ib sab ntawm no xwb. Ces twb muab qhov qhaub lej ua pawv tas li lawm thiab, xyov puas yuav nkag tau leb li lawm na. Mas mam ces ko taw tsuj lawm xwb na seb puas laib, ntshe tau lej mus xwb lej thuam tsuj tsis tau lawm na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws so qab saib kuv yuav mus seb puas yuav mus tau li cas na, ntoo ntev heev na, ces xyov puas yuav mus tau li na. Tab sis phaj nyaj nyas mus, tsheb thaim los to plab tas lawm thiab ces mus tsis laib lawm. Lam muab thaij tso rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws so qab saib thiab. Kaw ntoo xaws ntoo ces kuv kaw pem no xwb na. Tej no xwb hmoov ntoo ces nyam zaws txij hauv caug lawm ntag na. Xov tau ntev hnub kawg yuav luag muaj ib lub hlis no lawm na. Tshuav tag nrho cov qhov rooj qhov rai, cov qhov rai no rau ntawm puag tod. Ces muab xov ntoo ib yam na, xov xi mas ib yam. Lam muab thaij thaij tso rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws so qab nrog kuv saib. Yog yus ua yus xwb tsis muaj nyiaj ntiav. Ces lam muab xov li no na, ua lawm ob daim txiag qhov rooj lawm. Tshuav tag nrho cov qhov rai no na. Tshuav chav ntawm no tsis tau muaj lub voos qhov rooj rau ces yuav thauj cov ntoo ntawd mus ua lub voos rau lub qhov rooj na. Phooj tsoom ywg sawv daws lam saib lub caij lub nyoog xwb na. Yuav sawv kev mus lawm, sawv daws pab saib seb kuv puas yuav caij laib lub tsheb no na. Tsoom phooj ywg na, ntoo ntev kawg li na, ib tawm kiag puag tom no na. Nyob zoo os muam, kuv zoo siab nawb. Tau ntev no lawm ces twb tsis tau hu xov tooj nug nej moo li los, nej noj li cas nyob li cas los? Es thaum twg txom nyem ces mam li hu nug moo xwb os. Es kuv xav hais rau koj ua muam tias kuv ua kuv lub tsev no los ntev ntev lawm na. Es ua ua ces nyiaj tag lawm es kuv tsis muaj nyiaj lawm, tshuav tej qhov rai ntawm no. Tshuav tau cov qhov rai ntawm no tag nrho rau puag tom no na. Es qhov rooj tej ces ua laib tiav tas thiab muab nws xov laib tiav tas li no lawm os. Tab sis tshuav cov qhov rai no ces tseem qhov rai pawg lug xwb es kuv tsis muaj nyiaj lawm es qhov nqi yuav ua cov qhov rai ntawm no ces nws yuav pw li ntawm 5 xees nyiaj hauv na. Es kuv tsis pom qab cia siab rau leej twg thiab kuv tsis pom qab thov leej twg los. Es los mus ua zog los lub tsev khoob loj khoob lug li no ces tsis paub mus ua zog qhov twg. Es ho tsis muaj nyiaj los ua cov qhov rai ntawm no lawm, ces tshuav muaj xya yim lub qhov rai na. Es qhov rooj tej ces muab nruab nruab laib ua dau ua dig li no rau lawm os. Es kuv hais rau koj muam tias koj puas muaj me ntsis nyiaj koj puas pab tau li 50 dollar los rau kuv os. Ua li qhov tshaj ntawd ces yeej paub hais tias khwv khwv, es kuv yuav tsis dag koj li nyiaj coj los mus noj mus haus na, mus noj mus haus kom noj kev haus ces kuv mam li khwv es tau li cas los noj li ntawd. Tab sis tseem ceeb ces yog tshuav qhov nyiaj coj los ua cov qhov rooj qhov rai ntawm no es kuv tsis muaj nyiaj ua lawm ces tsis tau tes mus hlais nplej, nplej tej los twb siav siav lawm thiab ces yuav mus hlais nplej no ces tsis tau nyiaj los ua cov qhov rai ntawm no ces tsis pom qab ua li cas li los mus khwv qhov twg los caij qoob loo siav siav lawm thiab ho yuav mus los tej qhov rai no cuab nphwb nphib no cia ces tsis pom qab yuav ua li cas li lawm es koj ua muam es koj hlub tshua kuv, koj puas pab tau li plaub tsib caug dollar los rau kuv yuav hlau tej thiab yuav ob peb daim npas qhov rai ntawm no ua kuv lub tsev os nawb. Es kuv hu ob peb lais xov tooj rau koj tab sis tej zaum koj muaj hauj lwm koj tsis tau khoom los teb os. Es kuv muab thaij thaij li no xa tuaj rau koj seb koj puas pom es koj ho hlub tshua kuv no ces koj ho pab me ntsis los rau kuv es ua li hais ntawd os. Koj ces niam thiab txiv yug koj thiab dab laug nyab nus nyob tim koj tag es tsis muaj leej twg ua tsia rau koj lawm os muam. Es thov txim ntawm kuv ntau ntau thiab. Ua li kuv hais koj yav tas los lub ntuj pub lawm los ua nus muag ib zaug nawb mog. Ib leeg nyob ib rooj teb muaj qab muaj tsuag kuv tau noj los koj twb tsis tau nrog kuv noj. Es tsuas muaj qhov koj pab kuv xwb es kuv ces kuv twb pab tsis tau koj. Es koj txhob xav li cas, koj mloog kuv qhov video ntawm no seb koj puas txawm peem me ntsis no ces ua li hais ntawd kuv tsis yuav ntau, koj pab li plaub tsib caug dollar los rau kuv kom kuv muab lub tsev no xov tag kuv ho tau tes mus hlais nplej tej os na. Wb nplej ces twb siav siav tshuav li 10 tawm hnub no xwb tab sis nyiaj ces tag nrho li lawm. Wb xov tag nrho wb lub tsev no ces lub tsev no yeej loj thiab 12 mev thiab. Ces ua li cov ntoo xov ntoo li xov ntoo xwb ces tag nyiaj ntau ntau tag zog thiab li na, tag ntsia hlau los txhua tsav txhua yam ntau ntau ces ua rau nyiaj tag nrho hauv lub cev no lawm tsis pom qab ua li cas li lawm os. Es kuv thiaj li hais rau koj ua muam es koj saib tag no ces seb koj puas muaj li cas pab kuv no los koj ho teb lus los rau kuv, ho tias tsis muaj no los kuv tsis tu siab rau koj nawb mog. Es nyob zoo koj. Sim seb puas laib na, xyov puas yuav khw li ntag na. Lub tsheb no los tsheb tshiab tshiab ces paj kauj tshiab xwb na, qhov pawg kab ces nyob hauv no na. Nej yuav tsis pom na, tib taum no rau tod ces tuaj cav muab lub huam CD coj los tso rau xwb na. Yuav sim seb puas yuav mus tau na. Ntshe yuav tsis khw li ntag na. Tus nkag leb ntawd los mus tais rau tom lub tsheb lawm. Dawm nyuaj kawg li os. Muab tus taw nyom nyom, muab tus taw nyom nyom rau ces laib lawm na. Ces sim tsav mus seb puas yuav laib na. Yog kawg li, yog kawg li, xyov puas yuav khwv li ntag na. Seb puas yuav khwv na. Laib nyog thiab, lam maj mam mus. Lam laim na, lam saib na. kawg li na. Tuaj mus xa ntoo tuaj mus rau Nplog ua qhov rooj na. Los txog no los thaij kwv tij neej tsa Hmoob cov liaj nplej liaj rau nej saib na. Ob tsoom phooj tsoom ywg los, nplej mas zoo tiag tiag na, qaug ua dau ua dig li thiab. Tej tas no ces qaug ua tas li lawm thiab na. Suav txij phab no nram qhov zawj zog no ces nplej zoo zoo tag ces qaug tas lawm. Nplej pib siav daj rhwb rhuv lawm ntag lauj. Ib lub xyoo tsis ntev ib lub xyoo dhau lawm zuj zus na. Yus ces laus tsuas muaj laus zuj zus lawm xwb tsoom phooj tsoom ywg. Lam thaij tej nyuag liaj nyuag teb no tso rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib. Cov nyob sab ntuj nraum ub sab ntuj nraum no na, tej lub tuam laj roob tim tej no tseem muaj kauv npua teb na. Lub caij no caij ntuj nag ces nroj tsuag ntsuab xwb xiab na. Tab sis dhau plaws qhov no lawm, caij ntuj qhuav tawm plaws tuaj ces tej no ces do cwb cuas xwb ntag na, nyuj twb tsis tau zaub noj lawm na. Yuav thaij lub pob tsuas ntawm no thiab, lub pob tsuas ntawm no lub pob tsuas Paj Nyiag na. Paj Nyiag thiab Huab nkawd tuaj tuag rau pem tsob ntoo dawb dawb pem no na. Pob saum lub ncov saud ces Suav twb nrau kev nce kiag tom phab tod rau tim tsob ntoo dawb dawb tid na. Los mus rau qhov no lub pob tsuas no xyov yog muaj dab tsi zoo mas nkag plaub lub npaum li xav tuaj na, tsib lub na. Ob lub nyob rau pem no, tuaj peb lub tuaj nyob rau lub pob tw loj sab nram no na. Ib lub no, ib lub pem toj pem qhov caug kiag pem hauv, ib lub nyob sab pem ub na. Yog tej toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas no zoo nkauj heev na. Saum no hav xyoob tshau xwb saum no na. Sai txawm los nyob saum cov xyoob tshau saum no na. Rub los rau nej saib na. Sai txawm nyob saum cov hav xyoob tshau saum no na. Tej tim no xyoob tshau xwb na. Tab sis yuav raug leej tib neeg muab tham laib. Yuav mus txuas ntxiv na, yuav mus tsev na, tam sim no kuv yuav los mus tsev na. Lub tsheb los nres ntawm no ces kuv thaub qab zog kuv los mus thaij tej nyuag liaj nyuag teb nyuag nplej, nyuag qoob nyuag loo. Ob, yog kwv tij neej tsa tej nplej mas daj kiag lawm ntag, yuav noj peb caug. Tab sis lub xyoo no mas lawv txheej hlob, txheej hlob tsis pub sawv daws noj peb caug ntev lawm, pub noj li peb hnub lawm xwb no na. Thoob lub teb chaws Nplog ntawm no no ces sawv daws yuav tsis tshua lom zem pes tsawg lawm lauj. Thaij tso rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib na. Caij tsheb muaj ntsis laim thiab, tab sis lam saib na. Ib lub npau tus xav yog lub nyob ntawm no na, ib lub nyob puag pem cov tsheb dab vog puag pem na. Ho lub puag pem toj pem kuj tab ob lub npau li xav tiag thiab na, cov pob zeb pob tsuas no na. Nplej mas zoo tiag tiag, tej nplej no tej liaj no tsis ntev tom ntej no ces yuav raug rau lwm haiv neeg muab yuav tas na. Muab yuav tua cov pob zeb pob tsuas no tag ces xyov sawv daws tau ib teg nyiaj los xyov kuv yuav kav yus mus txog rau thaum twg na. Tej liaj no mas zoo tshaj plaws li. Nplej ces thiaj txhawj zoo na. Tab sis tsis ntev no xwb ces lawv yuav muab yuav ua lawv tug tas lawm. Ib lub npaum li xav yog lub nyob ntawm no ne, ua phab no, txij nkaus phab lub ntsuab no rov qab rau sab tua tua pem no nws muaj li lub npaum li xav lawm thiab na. Lawv nrau txoj kev, lawv tua txoj kev tsheb tuaj rau qhov ntawd, tuaj rau ntawd teb pem lub qab tsuas rau pem tsob ntoo dawb paug pem, tuaj tod teb nkhaus kiag tod rov qab los rau ntawm tsob ntoo dawb ntawd, rov qab los rau saum hau no na. Lawv chev yog 3 ntus thiaj li nto lub pob tsuas no na. Lawv lub tswv yim mas zoo tiag tiag li na. Lub pob tsuas paj nyiag paj nyiag nkawd tuag kiag pem qhov no na. Ntawm qhov uas tsob ntoo dawb paug pem no ntag na, koog uas ntoo dawb paug pem no ntag na. Tsheb nrau mus txog saum ib nta saum no muaj ib lub tsheb ntog toj los dai rau tim qhov cov pob zeb dawb paug tim no na. Tuag kiag ib tug xaum tsheb na.